Tienes hiperlordosis, Sí. quiere decir que tiene aumento de la curvatura lumbar. Sí, igual Y porque soy hiperlaxa. aparte chueca. de tener una hiperlordosis, tenemos una escoliosis acá. Las costillas se levantan de este costado y acá se aplanan. ¿Ya? Eso va a generar tensión más de un lado más que otro, extiende el tronco. Eso no debería molestar, pero quizás en tu caso sí. Sí. Y es lo que pasa en la escoliosis, que la movilidad se restringe demasiado y eso podría causar un dolor. Y en este caso, ahí, ¿ya? Ah, sí. Es maravilloso sentir ese ruido. Bien. Yo voy a sonar entera. Como tú eres hiperlaxa, tu cuello va a dar más de la cuenta. Entonces puede ser que giremos a 360. Ah, Así como el exorcista. Voy a quedar como nueva. Qué maravilloso. Yo pensé que exageraba en los videos, pero confirmo que es 100% real el ruido. la rodilla, eso ahí. ¿Cachai ahí? Bien. El tronco. Uy, eso sí lo tenté. Ese sí. Un poquito. Solo igual. Me siento mucho más como, no sé si relajada, pero así como... Aliviada. Sí, como que me puedo mover mejor. Genial. Gracias.